Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo, a nawn ni barhau gyda'r bennod pum munud ar hugain wedi tri. Mae'r llygoden yma eto. Bob hyn a hyn mae hi'n aros yn ei hunfan ac yn edrych arnai. Mae hi'n meddwl tybed a ddylai hi redeg i ffwrdd a'i ffrind ynteu gelyn ydw i. Ist, ist, llygoden fach yn gist. Dwi'n dal i gofio'r geiriau hen rigwm i gyd. Roedd Miss Roberts yn gwneud i ni sefyll a'i adrodd yn uchel. Ist, ist, llygoden fach yn gist. Taw, taw, traw â hi ar rhaw. Paid, paid, traw â hi ar gaib. Mwrdwr, mwrdwr, traw â hi ar mwrthwl. Dwi'n cofio Miss Roberts yn ei adrodd yn ei hacen ogleddol ac yn dweud 'llygodan fach'. Mae'r llygoden fach hon o wlad Belg yn gwrando'n astud beth bynnag. Ond yn syth ar ôl i mi orffen mae hi wedi mynd a minnau ar fy mhen fy hun unwaith eto. Yn gynharach fe ddaethon nhw draw a gofyn a oeddwn eisiau i rywun aros gyda fi drwy'r nos, ond gwrthodais y cynnig. Anfonais y caplan i ffwrdd hyd yn oed. Gofynnon nhw a oeddwn i eisiau unrhyw beth, oedd yna unrhyw beth y gallen nhw wneud i helpu, a dwedais i nad oedd dim byd. Nawr, dwi'n ysu am eu cael nhw yma i gyd, a'r caplan hefyd. Gallen ni fod wedi canu caneuon, gallen nhw fod wedi dod ag wy a sglodion i mi. Gallwn ei fod wedi meddwi'n rhacs a minnau'n teimlo dim erbyn hyn. Ond yr unig gwmni dwi wedi cael yw llygoden, llygoden o wlad Belg sy'n diflannu o hyd. Y tro nesaf iddyn nhw ein hanfon ni i'r llinell, nid nôl i'n sector tawel ni yr aethon ni, ond i ymwthiad Wipers ei hun. Ers misoedd bellach, roedd yr Almaenwyr wedi bod yn ymosod ar Wipers, yn gwneud pob ymdrech i gipio'r lle. Dro ar ôl tro, roedden nhw bron wedi torri drwodd i'r dref ac wedi cael eu gwthio nôl yr eiliad olaf yn unig. Ond roedd yr ymwthiad o gwmpas y dref yn lleihau o hyd. O'r sôn yn yr estaminet yn Pop ac o'r holl beledi coson ychydig filltiroedd i'r dwyrain, roedden ni i gyd yn gwybod pa mor wael oedd hi yno. Wyddai pawb eu bod nhw o'n cwmpas ni ar dair ochr ac yn edrych i lawr arnom, felly roedden nhw'n gallu taflu popeth fyny nhw i'n ffosydd ni a doedd dim llawer y gallem ei wneud am y peth ond ei ddioddef yn dawel. Dywedodd pennaeth newydd y cwmni, Is-Capten Buckland, sut roedd pethau, sut y byddai Wipers yn cael ei cholli petai ni'n ildio, ac na ddylid colli Wipers ar unrhyw gyfrif. Ddywedodd e ddim pam na ddylid colli Wipers, ond nid Capten Wilkes oedd e. Roeddwn ni i gyd yn gweld eisiau Wilkie yn fawr iawn. Hebddo, roeddwn ni fel defaid heb fugail. Roedd yr Is-Gapten Buckland yn gwneud ei orau, ond newydd ddod draw o Loegr oedd e. Efallai ei fod yn gallu siarad yn dda, ond roedd e'n gwybod llai na ni am ymladd y rhyfel. Dywedodd Siôn Bach mai dim ond hen lipryn bach ifanc oedd e, ac y dylai fynd nôl i'r ysgol. Ac roedd hynny'n ddigon gwir. Roedd yn edrych yn iau na phob un ohonom, hyd yn oed fi. Wrth i ni fartsio drwy dref Wipers y noson honno, roeddwn i'n holi fy hun pam roedd hi'n werth ymladd drosti. Allwn i ddim gweld bod unrhyw dref ar ôl, dim byd y gallech ei alw'n dref beth bynnag. Adfeilion a rwbel, dyna'r cyfan oedd yno. Mwy o gŵn a chathod na thrigolion. Gwelsom ddau geffyl yn gorwedd yn farw gelain rhacs yn y stryd, wrth i ni basio'r hyn a oedd ar ôl o neuadd y dref. Ym mhob man roedd milwyr â gynnau ac ambiwlansau yn symud, a hynny ar frys. Doedden nhw ddim yn shelio'r dref wrth i ni fynd drwyddi, ond roeddwn i'n fwy ofnus y pryd hwnnw nag y bues i erioed. Allwn i ddim peidio meddwl am y ceffylau a'u hanafiadau erchyll. Roeddwn i'n eu gweld nhw yn fy meddwl o hyd ac o hyd, a'r milwyr eraill hefyd. Dwi'n meddwl. Chanodd neb. Siaradodd neb. Roeddwn i'n ysu am gyrraedd noddfa ein ffosydd newydd, dyna i gyd, a chropian i'r twll ymochel dyfnaf y gallwn ddod o hyd iddo, a chuddio. Ond pan gyrhaeddon ni yno, roedd y ffosydd yn siom fawr i ni. Byddai Wilkie wedi arswydo o weld eu golwg nhw. Mewn mannau, dim ond ffosydd bas wedi cwympo oedden nhw, prin yn gallu ein hamddiffyn ni, ac roedd y llaid yn ddyfnach nag o'r blaen hyd yn oes. Roedd drewdod melys yn y lle. Roedd yn drewi o fwy na llaid a dŵr llonydd. Gwyddwn yn iawn beth oedd y drewdod, Roedd pawb yn gwybod, ond doedd neb yn meiddio sôn am y peth. Cawsom wybod y dylem ni gadw ein pennau i lawr achos dyma'r man hawsaf i'r Almaenwyr ein saethu ni. Ond o leiaf roedd peth cysur pan gyrhaeddom y twll ymochel. Dyna'r un gore a gawsom erioed. Roedd yn ddwfn, yn gynnes ac yn sych. Ond roeddwn i'n methu cysgu. Gorweddais yno'r noson honno, gan wybod sut mae cadno sy'n cael ei hela'n teimlo wrth orwedd yn ei ffau a'r cŵn hela'n disgwyl amdano y tu allan. Dwi'n sefyll yno adeg y stand to y bore canlynol, wedi fy nghloi yn fy masg nwy yn fy myd fy hun, yn gwrando arnaf i fy hun yn anadlu. Mae'r tarth yn codi dros dir neb. Dwi'n gweld tir diffaith wedi chwythu'n rhacs o'm mlaen. Does dim olion caeau na choed yma, dim llafn o laswellt, dim ond llaid a thyllau enfawr. Dwi'n gweld twmpathau annaturiol wedi gwasgaru draw y tu hwnt i'n gwifren ni. Dyma'r rhai sydd heb eu claddu, rhai mewn iwnifform lwyd ac eraill mewn caci. Mae un yn gorwedd yn y weiren, ei fraich yn ymestyn fry i'r nefoedd, a'i law'n pwyntio. Un o'n rhai ni yw e, neu oedd e. Dwi'n edrych i fyny i'r fan lle mae'n pwyntio. Mae adar ar fry yno, ac maen nhw'n canu. Dwi'n gweld aderyn du a llygaid gloyw'n canu i'r byd oddi ar y weiren bigog. Does dim coeden iddo ganu ohoni. Mae'r llipryn o uwch-gapten yn dweud, Byddwch yn wyliadwrus, bechgyn. Byddwch yn ofalus. Mae o wastad yn gwneud hynny, wastad yn dweud wrthym am wneud pethau rydyn ni'n eu gwneud yn barod. Ond does dim byd yn symud allan fan'na yn nhir neb, dim ond y brain. Tir y meirwon yw e. Rydyn ni nôl yn y twll ymochel wedyn, yn paratoi te, pan mae'r peledu'n dechrau. Mae'r ymosodiad yn para dau ddiwrnod cyfan. Dau ddiwrnod hiraf fy mywyd. Dwi'n cyrcydu yno, a phawb arall, a phob un ohonom ar ein pennau ein hunain yn ein byd truenus ein hunain. Allwn ni ddim siarad oherwydd y dwndwr. Mae'n anodd cysgu. Pan lwyddaf i gysgu, dwi'n gweld y llaw'n pwyntio i'r awyr, a llaw tadau yw hi, a dwi'n crynu wrth ddihuno. Mae Siôn bach yn crynu drwy'r amser hefyd, ac mae Ifan yn ceisio'i gysuro, ond mae'n methu. Dwi'n crio fel babi weithiau, ac ni all hyd yn oed Wil wneud dim i'm cysuro. Rydyn ni eisiau i'r cyfan ddod i ben, dyna i gyd, i'r ddaear fod yn llonydd unwaith eto, i ni gael tawelwch. Dwi'n gwybod pan fydd y cyfan ar ben y byddan nhw'n dod amdanon ni, y bydd yn rhaid i mi fod yn barod amdanynt, am y nwy efallai, neu'r taflwr fflamau, neu'r grenadau, neu'r bidogau. Ond does dim gwahaniaeth gen i sut y dôn nhw. Gadewch iddyn nhw ddod. Dwi eisiau i hyn orffen, dyna i gyd. Dwi eisiau i hyn ddod i ben, dyna i gyd. Pan ddaw'r cyfan i ben o'r diwedd, daw gorchymyn i ni sefyll ar ris saethu'r ffos, a'n masgiau nwy am ein hwynebau, ein bidogau'n barod, a'n llygaid yn rhythu drwy'r mwg sy'n hofran draw o'n blaenau ni. Yna, o'r mwg, rydym yn eu gweld nhw'n dod, a'u bidogau'n sgleinio, un neu ddau i ddechrau, ond yna mae cannoedd, miloedd. Mae Wil yno wrth fy ochr. Fe fyddi di'n iawn, Tommy, medd Wil. Fe fyddi di'n iawn. Mae e'n gwybod am beth dwi'n meddwl. Mae e'n gweld fy ofnau. Mae e'n gwybod fy mod i eisiau rhedeg. Gwna'n union fel fi o'r gorau ac aros gyda fi. Dwi'n aros a dwi ddim yn rhedeg, dim ond o achos Wil. Mae'r tanio'n dechrau ar hyd y llinell, gynnau peiriant a reifflau, shelio a dwinnau'n saethu hefyd. Dwi ddim yn anelu at ddim, dim ond saethu, saethu, llwytho a saethu eto. Ac maen nhw'n dal i ddod. Am rai eiliadau, mae'n ymddangos fel petai'r bwledi yn eu methu. Maen nhw'n dod tuag atom heb eu hanafu, yn fyddin o ysbrydion llwyd anorchfygol. Dim ond wrth iddynt ddechrau gwegian a gweiddi'n uchel a chwympo, dwi'n dechrau credu eu bod nhw'n farwol. Ac maen nhw'n ddewr hefyd. Dydyn nhw ddim yn petruso. Does dim gwahaniaeth faint sy'n cael eu torri i lawr, mae'r rhai sy'n weddill yn dal i ddod. Gallaf weld eu llygaid gwyllt wrth iddynt gyrraedd ein weiren ni, y weiren sy'n eu hatal nhw. Rywsut, mae digon o'r weiren yn dal i sefyll ar ôl y peledu. Ambell un yn unig sy'n dod o hyd i'r bylchau ac maen nhw'n cael eu saethu i lawr cyn iddynt gyrraedd ein ffosydd ni. Mae'r rhai sy'n weddill, a does dim llawer ohonynt nawr, wedi troi ac yn camu nôl, mae rhai'n taflu eu reifflau i lawr. Dwi'n teimlo ton fuddugoliaethus yn codi onof, nid oherwydd ein bod ni wedi ennill, ond oherwydd fy mod wedi sefyll gyda'r lleill. Dwi ddim wedi rhedeg oddi yno. Dwyt ti ddim yn llwfrgi, wyt ti? Nac ydw, hen wraig. Dwi ddim. Dwi ddim. Wedyn mae'r chwiban yn canu, a dwi'n codi gyda'r lleill ac yn eu dilyn. Rydyn ni'n llifo drwy'r bwlch yn y weiren. Maen nhw'n gorwedd yn drwch ar lawr, fel ei bod yn anodd peidio camu arnynt. Dwi ddim yn teimlo trueni drostynt, ond does dim casineb chwaith. Daethon nhw i'n lladd ni, a ni laddodd nhw. Dwi'n edrych i fyny. Maen nhw'n rhedeg oddi wrthym wrth i ni fynd ymlaen. Rydyn ni'n saethu fel y mynnwn ni nawr, yn eu taro fesul un. Rydyn ni wedi croesi tir neb cyn i ni sylweddoli. Rydyn ni'n dod o hyd i ffordd i dorri trwy eu weiren nhw ac yn neidio i lawr i'w ffosydd blaen nhw. Heliwr ydw i, yn chwilio am ysbail, ysbail y byddaf yn ei ladd, ond mae'r ysbail wedi mynd, mae'r ffos yn wag. Mae'r Is-gapten Buckland ar y parapet uwch ein pennau yn gweiddi arnom i'w ddilyn achos eu bod nhw'n mynd am nôl. Dwi'n ei ddilyn. Rydyn ni i gyd yn ei ddilyn. Dyw e ddim yn gymaint o lipryn ag oedden ni'n meddwl. Ym mhob man dwi'n edrych, i'r dde, i'r chwith, cyn belled ag y gwelaf, rydyn ni'n symud ymlaen, a minnau'n rhan o'r cyfan, ac yn sydyn, dwi'n teimlo'n wych. Ond o'n blaenau ni, mae'r gelyn fel petai wedi diflannu. Dwi ddim yn siŵr beth i'w wneud nawr. Dwi'n edrych ym mhobman am Wil, ond does dim sôn amdano. Dyna pryd mae'r shell gyntaf yn sgrechian drosodd. Dwi'n taflu fy hun i lawr, yn gwasgu fy hun i'r mwd wrth iddi ffrwydro wrth fy ymyl, gan fy myddharu'n syth. Ar ôl tipyn, dwi'n gorfodi fy hun i godi fy mhen ac edrych. O'm blaen, dwi'n gweld ein bod ni'n dal i symud yn ein blaenau, ac ym mhob man o'n blaenau mae reifflau'n tanio a fflamau'r gynnau peiriant yn poeri. Am eiliad, dwi'n meddwl fy mod eisoes wedi marw. Mae popeth yn dawel. Mae popeth yn afreal. Mae storm dawel o shelio'n digwydd o'm cwmpas. O flaen fy llygaid, rydyn ni'n cael ein torri i lawr, ein chwythu'n ddarnau, ein difodi. Dwi'n gweld dynion yn gweiddi, ond dwi'n clywed dim. Mae'n union fel pe bawn i ddim yno, fel pe bai'r erchylltra yma'n methu cyffwrdd â mi. Maen nhw'n baglu nôl tuag ataf nawr. Does dim golwg o Wil gyda nhw. Mae'r is-gapten yn cydio ynof ac yn fy nhynnu ar fy nhraed. Mae'n gweiddi arnaf, yna'n fy nhroi ac yn fy ngwthio'n ôl tuag at ein ffosydd ni. Dwi'n ceisio rhedeg gyda'r lleill, yn ceisio dal i fyny â nhw. Ond mae fy nghoesau fel plwm ac yn gwrthod gadael i mi redeg. Mae'r is-gapten yn aros gyda fi, yn fy annog yn fy mlaen, yn ein hannog i gyd yn ein blaenau. Mae'n ddyn da. Mae union, union wrth fy ymyl pan gaiff ei daro. Mae'n cwympo i'w bengliniau ac yn edrych i fyny arnaf wrth iddo farw. Dwi'n gweld y golau'n pylu yn ei lygaid. Dwi'n ei wylio'n cwympo ymlaen ar ei wyneb. Dwi ddim yn gwybod sut dwi'n llwyddo i fynd nôl wedyn, ond dwi'n gwneud hynny. Dwi'n cael fy hunan yn dorch yn y twll ymochel, ac mae'r twll ymochel yn hanner gwag. Dyw Wil ddim yno. Dyw e ddim wedi dod nôl. O leiaf dwi'n gallu clywed eto nawr, hyd yn oed os mai sŵn clychau yn fy mhen yw'r rhan fwyaf. Mae gan Ifan newyddion am Wil. Mae'n dweud ei fod yn siŵr iddo ei weld ar y ffordd nôl o ffosydd yr Almaenwyr yn hercian yn defnyddio'r reiffon fel ffon, ond yn iawn. Mae hynny'n rhoi gobaith gwan i mi, ond mae'n obaith sy'n cilio'n raddol wrth i'r oriau fynd heibio. Wrth i mi orwedd yno, dwi'n ail-fyw pob erchylltra unwaith eto. Dwi'n gweld yr olwg ddryslyd ar wyneb yr is-gapten wrth iddo benlinio yno yn ceisio siarad â mi. Dwi'n gweld miloedd o sgrechiadau tawel. Er mwyn gyrru'r gweledigaethau hyn i ffwrdd, dwi'n adrodd pob math o storïau am Wil wrthyf fy hun i'm cysuro. Bod Wil allan yno mewn rhyw dwll enfawr, yn aros i'r cymylau guddio'r lleuad cyn iddo gropio nôl. Ei fod wedi mynd ar goll ac wedi cyrraedd rhyw gatrawd arall ymhellach i lawr y llinell a bydd yn dod o hyd i'w ffordd nôl atom yn y bore. Mae'n digwydd drwy'r amser. Mae fy meddwl ar ras ac yn gwrthod gadael i mi orffwys. Does dim siawio i darfu ar fy meddyliau. Y tu allan mae'r byd yn dawel. Mae'r ddwy fyddin yn gorwedd wedi ymladd yn eu ffosydd ac yn gwaedu i farwolaeth. Erbyn y stand to y bore canlynol, gwyddwn yn iawn na fyddai Wil yn dod nôl. Mae dim ond dychymyg oedd fy holl storïau mewn gwirionedd. Roedd Ifan a Siôn a'r lleill wedi ceisio fy narbwyllo y gallai fod yn dal yn fyw. Ond roeddwn i'n gwybod nad oedd. Doeddwn i ddim yn galaru. Doeddwn i'n teimlo dim. Roeddwn yn hollol ddi-deimlad, fel y dwylo oedd yn cydio yn fy reiffl. Edrychais allan i dir neb lle roedd Wil wedi marw. Roedden nhw'n gorwedd fel petaent wedi cael eu gwthio'n bentwr yn erbyn y weiren gan y gwynt, ac roedd Wil, gwyddwn yn iawn, yn un ohonynt. Meddyliais tybed beth fyddwn yn ei ysgrifennu at Mair a Mam. Gallwn glywed llais Mam yn fy mhen. Gallwn ei chlywed yn dweud wrth Sam Mawr na fyddai Wil yn dod nôl, ei fod wedi mynd i'r nefoedd i fod gyda Tata a Meg. Byddai Sam Mawr yn drist. Byddai'n siglo. Byddai'n canu See-saw Jac y Do a galaru yn y goeden. Ond ar ôl ychydig ddyddiau, byddai ei ffydd yn ei gysuro. Byddai'n credu'n llwyr bod Wil i fyny fry yng nglas y nefoedd, fry uwchben tŵr yr eglwys yn rhywle. Roeddwn i'n eiddigeddu wrtho oherwydd hynny. Allwn i ddim hyd yn oed esgus fy mod i bellach yn credu mewn Duw trugarog, na chwaith mewn nefoedd, ddim bellach, ddim ar ôl i mi weld beth allai dynion ei wneud i'w gilydd. Dim ond yn yr uffern roeddwn i'n byw ynddi y gallwn gredu, uffern ar y ddaear, a dyn oedd wedi'i chreu, nid Duw.